Hola, ¿cómo te va? Un gusto saludarte. Gracias por estar del otro lado. Mi nombre es Yamil, estás en mi canal ATP, Reparación de Electrodomésticos. Como siempre, nos estás siguiendo en YouTube. No te olvides también de darle clic a la campanita para poder suscribirte y poder recibir todos los aportes que vamos haciendo continuamente sobre la reparación de lavarropas automáticos y semiautomáticos, heladeras y electrodomésticos del hogar. También nos podés seguir en nuestras redes sociales, Instagram, Facebook y TikTok como ATP Servicios. En este caso estamos trabajando con este lavarropas, un lavarropas que en el momento del centrifugado, ¿sí?, el cliente notaba primero que enredaba la ropa, segundo que no alcanzaba a centrifugar bien la cantidad de prenda, digamos, que tenía adentro, y tercero, en el momento del lavado hacía un ruido importante, ¿sí? Un ruido como a un roce, digamos. Entonces nos llamó para poder comentarnos al respecto. Lo que nosotros estuvimos viendo puntualmente es que el cesto de este lavarropas tiene que tener un movimiento un poquito para un lado y un poquito para el otro, pero siempre tiene que estar fijo, ¿sí? No tiene que por qué moverse. Mirá, yo te voy a mostrar, aquí en el taller tengo uno de los modelos para que vos puedas verlo justamente. Fíjate, esto tiene que ver con el cesto, ¿sí? Fíjate que se tiene que mover para un lado y para el otro, no más que eso. Y tiene que trabar, ¿sí? Es decir, yo tengo que hacer fuerza y tiene que estar totalmente trabado en el momento del lavado. Cuando va a centrifugar, ahí sí tiene que estar totalmente libre para poder hacer el proceso. Fíjate que esto está trabado acá. ¿Qué es lo que pasa en nuestro ejemplo? ¿Qué es lo que sucede? Bueno, fíjate, ya estamos también con la temporada de heladeras. ¿Qué es lo que sucede? Acá está el problema. Mira, vamos a hacer un poco de zoom. Ahí está, para poder verlo. Fíjate que yo marqué el buje de arrastre, ¿sí? Y marqué el eje. El buje de arrastre tiene que estar solidario, o sea, apretado, ¿sí?, al eje de transmisión siempre. Es decir, que esta línea que yo hice acá no se debería de desencontrar nunca. Es decir que, fíjate, acá tenemos el eje de transmisión, ¿sí?, suelto, o sea, este que está acá, lo tengo suelto. Y fíjate cómo tiene una especie de estrías. Esas estrías, cuando vos vas a poner justamente, ¿sí?, el buje de arrastre, ¿qué es lo que pasa? Esas estrías lastiman el buje de arrastre, ¿sí?, generando de que entre a presión. Por lo tanto, nunca se podría mover, ¿sí?, de esta manera. Mira, yo te voy a dar un ejemplo. Nunca podría hacer esto, ¿sí?, sino que tendría que mover el conjunto completo, es decir, así. ¿Se entiende? ¿Qué es lo que está pasando acá? En el lavarropas que nosotros tenemos, gira solamente esto, ¿sí?, pero esta parte de acá no, porque se ha lastimado justamente el buje de arrastre. Es decir, como ha estado trabajando un poco flojo cuando se puso en su momento o fue a centrifugar, gira el eje de adentro, ¿sí?, la parte de transmisión, pero no así el buje de arrastre. Vamos a hacer una pequeña prueba. Lo que vamos a hacer ahora es lo siguiente. Con mi colaborador vamos a girar el cesto, ¿sí? ¿Viste esa fuerza que yo hice para un lado y para el otro en el que te acabo de mostrar? Bueno, vamos a girar el cesto y fíjate vos cómo esta línea se va a desencontrar. ¿Por qué? Porque gira, ¿sí?, la parte de adentro y no está solidaria al buje de arrastre. Bien, vamos a ver si podemos girarlo un poquito y fíjate qué es lo que sucede. Dame un segundito. Ahí va. Vamos a hacer fuerza. Bien. Ese es el ruido que el cliente nos decía. Fíjate. Perfecto. Ahí está el problema. ¿Se ve? Fíjate cómo se descoordinó la línea. Listo. Fíjate que acá yo la dejé marcada. Y fíjate cómo la línea se movió hasta allá. Significa de que el eje no está solidario a la transmisión, ¿sí? Ese es el problema puntualmente. ¿Qué es lo que está pasando? Bueno, está flojo. Lo que hay que hacer acá es cambiarlo por completo.
Así de esa manera el cesto va a quedar trabado y cuando lava no mete ruido y cuando centrifuga, que hace este acople, ¿sí? Lo hace sin ningún problema, ¿sí? ¿Qué es lo que pasa? En el caso del centrifugado, ¿sí? Daba vuelta este platito, ¿sí? Solidario al buje de arrastre, pero no transmitía al eje central, producto de que está patinando, por decirlo de alguna manera. Ahí se ven las dos liñitas. Espero que te haya sido útil. Fíjate al momento del centrifugado si es que te genera ese problema. Este modelo de lavarropas, el Drean 505, viene por ahí. Una manera fácil de verificarlo desde arriba es tomar el cesto, ¿sí? Y tratar de hacerle fuerza. Si cuando vos le haces fuerza mueve sin ningún problema, digamos, está mal. Tiene que quedar fijo, ¿sí? Como te mostré al inicio del video. Un saludo, nos vemos pronto, que andes muy bien, espero que te sirvan los aportes y como siempre, bueno, nos encanta poder compartir estas buenas prácticas y aprender un poquito más junto con vos que estás del otro lado. No te olvides de suscribirte a nuestro canal y darle tu like para poder recibir toda la información que vamos subiendo día a día o semana a semana sobre lo que respecta a lavarropas automáticos y semiautomáticos. Nos vemos pronto para seguir aprendiendo juntos.